Сывлӑх сунатӑп, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Дмитрий Вериялов пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ӑсталӑх урокӗсем Шупашкар районӗнче черетлӗ агрокласс уҫӑлчӗ. Мускав сцени ҫинче чӑваш тумӗ. Тӗп хулари йӑхташӑмӑрсем Зинаида Вороновӑн пултарулӑхне пахаларӗҫ. Ӗҫӗсенче чун ӑшши. Ҫак эрнере электронлӑ кинодокументаци патшалӑх архивӗнче Сергей Мышевӑн фильмӗсен эрни иртет. Ҫут ҫанталӑка сыхласси тата упрасси кашни ҫыннӑн тивӗҫӗ. Экологи ҫулталӑкӗ Мускавра халӑхсен хушшинчи «Россия сегодня» информаци агентствин лапамӗнче телемарафонран пуҫланчӗ. Аса илтеретпӗр, ҫитес ҫул Раҫҫейре шӑпах ҫак ятпа иртӗ. Телемарафона республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. 2017 ҫулта Раҫҫейре экологипе ҫыхӑннӑ ултҫӗре яхӑн мероприяти иртӗ. Сӑмахран, ҫӳп-ҫапа сортласа тирпейлессине анлӑ сармалла. Предприятисене ҫут ҫанталӑка упрама пулӑшакан ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курма сӗнӗҫ. Телемарафона пухӑннисем экологи телекуравне тумаллине каларӗҫ. Халӑхсен хушшинчи Чӗрӗ планета экологи юхӑмӗн правлени председателӗ, биологи ӑслӑхӗсен тухтӑрӗ Николай Дроздов палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак телевидени ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ йывӑрлӑхсене тӳрремӗн кӑтартма май парӗ. Раҫҫейри регионсем хӑйсен паха опычӗпе ыттисене паллаштарӗҫ. Николай Дроздов Чӑваш Ене ырларӗ, экологи йывӑрлӑхӗсене вырӑнти влаҫ органӗсем лайӑх тимлесе тӑнине каларӗ. Халӗ ҫӗршыври кашни регионта экологи ҫулталӑкӗнче тумалли ӗҫсене палӑртаҫҫӗ. Михаил Игнатьев Питукассинчи ҫӳп-ҫап куписене тирпейлеме тӗллев лартнине каларӗ. Хытӑ каяшсен полигонӗн строительстви малалла тӑсӑлӗ. Тӗп хулари Водоканал предприятире юсав ирттересшӗн. Таса мар шыва биологи мелӗпе тасатакан станци те ҫӗршыври чи ӑнӑҫлӑ инвестици проекчӗсенчен пӗри. Пирӗн хамӑр ачасем валли ҫут ҫанталӑка тӗрӗс-тӗкел упраса, сыхласа, хӑварса парса хӑвармалла. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пирӗн ачасен малалла экономикӑпа ӗҫлемелле, хӑйсен пурнӑҫ шайне ҫӳллӗрех шая ҫӗклемелле. Ҫак япаласем ҫут ҫанталӑкпа, ҫынпа, ҫынпа ҫут ҫанталӑкпа ҫыхӑннӑ ыйтусеме пирӗн патшалӑх политикинче яланах приоритет пулнӑ. Ҫак приоритета тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫа кӗртсе пымашкӑн эпир укҫа-тенкӗ те уйӑрнӑ. Ҫынсемпе яланах таса чунпа калаҫнӑ, вӗсен сӑмахӗсене, вӗсен предложенисене итленӗ, вӗсен предложенийӗсем, вӗсен шухӑшӗсене эпир хамӑр патшалӑх программисене кӗртсе хӑваратпӑр. Тасалӑх, сывлӑх никӗсӗ. Республикӑра экологи акцийӗсем, субботниксем тӑтӑшах иртеҫҫӗ. Ырӑ пуҫарӑва ватти те вӗтти те хутшӑнать. Ӑна валли пысӑк укҫа та кирлӗ мар. Пурте пӗрле кар тӑрса ӗҫлесен ҫеҫ тавралӑх илемлӗ те таса пулӗ, палӑртрӗҫ телемарафона пухӑннисем. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Сергей Адушкин. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев шутлавпа тӗрӗслев палатин председателӗпе Светлана Арестовӑпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсен сӗнӗвӗпе тӗрӗслевпе шутлав палатин председателӗн должноҫне йышӑнма Светлана Арестовӑна сӗннӗ. Михаил Игнатьев республика бюджечӗн ӗҫ-хӗлне тӗрӗслесе тӑрас енӗпе палата тухӑҫлӑ ӗҫлесе шаннине пӗлтерчӗ. Халӗ служба 2017-мӗш ҫул валли ӗҫ планне йӗркелет. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн администрацийӗ объектсене тӗрӗслеме тӑратнӑ ултӑ сӗнӗве шута илнӗ. 2015-мӗш ҫулхи тӗрӗслев хыҫҫӑн республика хыснине 4 миллион тенкӗ тавӑрма май килнӗ. Светлана Арестова бюджет укҫи-тенкипе тухӑҫлӑ та тӗрӗс усӑ курччӑр тесе ӗҫлетпӗр терӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче ҫӗнӗ микрорайон ҫӗкленет. 200 000 тӑваткал метр йышӑнӗ вӑл. Строительство ӗҫӗсен 40 процентне пурнӑҫланӑ, анчах проекта улшӑнусем кӗртме шутланӑ. Кувшинка микрорайон пуласлӑхне хула администрацийӗнче иртнӗ халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ирӗклемесӗр тунӑ ҫуртсенчен Кувшинка микрорайонта тӳлевсӗр хваттер панӑран строительство компанийӗ сутмалли ҫурт-йӗр калӑпӑшне ӳстернӗ. Ҫавӑнпа кунта пурӑнакансен йышӗ тепӗр 14 000 ҫын хушӑнӗ. Проект планӗпе микрорайонта малтанах 800 ача ҫӳремелӗх шкул тума шутланӑ. Ҫын шучӗ ӳснипе шкул та пысӑкрах пулӗ, 1100 ача вырнаҫӗ. Ӑна урӑх вырӑнта тӑвӗҫ. Икӗ ача садне те ҫуртри пӗрремӗш хутсенче мар, уйрӑммӑн хӑпартма палӑртнӑ. Халӑх итлевне пухӑннисене ҫак лаптӑкра транспорт мӗнле ҫӳрени те кӑсӑклантарчӗ. Ҫулсем ҫителӗклӗ, общество транспорчӗ те ҫӳреме пултарӗ, палӑртрӗҫ проектпа ӗҫлекен архитекторсем. Микрорайона пур енчен те ҫул юпписем хупӑрлаҫҫӗ. Эгер бульварӗ, Ленинла Комсомол урамӗ, машина тӑвакансен тӑкӑрлӑкӗ. Юханшыв портӗнчен аэропорта ҫити тума палӑртнӑ ҫул та кунтанах выртӗ. Ҫавна май ҫула тӑватӑ йӑрӑмлӑ тӑвасшӑн. Ку пӑкӑсенчен те хӑтарӗ. Кунта юхакан Кӑкшӑм юханшывне строительство компанийӗ пӑрӑхпа хупласшӑн. Пур тӗллеве пурнӑҫлама проект планне йышӑнма ыйтаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Андрей Спиридонов. Ялсенче паян пысӑк квалификациллӗ ҫамрӑк специалистсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫак ыйтӑва татса парас тӗллевпе республикӑра агроклассем йӗркелеҫҫӗ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен вӗсем тӑватӑ районта пулӗҫ. Паян профильлӗ класс Шупашкар районӗнчи Янӑш ялӗнче уҫӑлчӗ. Янӑш шкулӗнче йӗркеленӗ агрокласра пурӗ 26 ача пӗлӳ пухӗ. Вӑл шутра ҫывӑхри Кӑшав шкулӗнче вӗренекенсем те профильлӗ класа ҫӳрӗҫ. Занятисене Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх академийӗнчен килнӗ преподавательсем эрнере пӗр хутчен шӑматкунсерен ирттерме палӑртнӑ. Кунне тӑватӑ урок пулӗ. Ытларах хими, биологи, физика предмечӗсене вӗрентӗҫ кунта. Шкултан вӗренсе тухсан, енчен те сӑмахран ҫак агрокласс тетпӗр, ҫак класра ӑнӑҫлӑ вӗренсен, паллах ӗнтӗ, сельхозакадемине вӗренме кӗрсе специалист пулса эсир каялла таврӑнса та ҫакӑн пек капӑр тумпа ҫӳресе ӗҫлеме пултаратӑр. Ҫакӑн пек ӗҫлеме капӑр тумпа хальхи вӑхӑтра техника условийӗсемпе те, тӗрлӗ-тӗрлӗ оборудованисем те сире ҫакӑн пек май туса параҫҫӗ. Уроксем парта хушшинче ҫеҫ иртмӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсем ял хуҫалӑх тата тирпейлекен промышленноҫ техникипе паллашӗҫ, малта пыракан предприятисемпе хуҫалӑхсене ҫитсе курӗҫ, ӑста специалистсемпе тӗл пулӗҫ. Ял хуҫалӑх академийӗнче вырнаҫнӑ лабораторисенчи оборудованипе те усӑ курма май пулӗ. Ҫавӑн пекех ӳсен-тӑран ҫитӗнтерме, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетме бизнес-плансем ҫырма та халӗ вуннӑмӗш класранах хӑнӑхтарӗҫ. Агрокласс пӗтерекенсене вара ятарлӑ сертификатсем парӗҫ. Пирӗн шкулта аграри класӗ уҫӑлнӑшӑн эпӗ питӗ савӑнтӑм. Эпӗ те атте пекех агроном пуласшӑн. 11-мӗш класс пӗтернӗ хыҫҫӑн ял хуҫалӑхӑн академине вӗренме каясшӑн. Янӑш шкулӗнче уҫӑлнӑ агрокласс пирӗн республикӑра иккӗмӗш пулчӗ. Пӗрремӗшне Красноармейски районӗнче йӗркелерӗҫ. Ҫулталӑк вӗҫӗччен профильлӗ классем Ҫӗрпӳ тата Патӑрьел районӗсенче уҫӑлӗҫ. Паян хамӑр тӑрӑхра та пысӑк укҫа ӗҫлесе илме май пур. Ҫуралса ӳснӗ вырӑнта калӑпӑр кашниех пӗр-пӗр ӗҫ пуҫарса яма пултарать. Профильлӗ классем йӗркелени вара ачасене шкул саккинче те аграри тытӑмӗнчи вӑрттӑнлӑхсемпе паллаштарать. Ял пуласлӑхӗ те кун пек пӑшӑрхантармасть. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Расиль Мухаметов. Раштав уйӑхӗн 90-мӗшӗсенче Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хастар та хӑюллӑ хӗрсем тупӑшӗҫ. Унта ирӗклӗ майпа кӗрешессипе хӗрарӑмсем хушшинче Раҫҫей кубокӗ иртӗ. Унӑн мӗн вара физкультура учителӗсем ятарлӑ семинара пуҫтарӑнчӗҫ. Сӑмах шкулта кӗрешӳ мелӗсене урокра вӗрентесси пирки пулчӗ. Дзюдо, самбо, сумо. Малашне кӗрешӳ тӗсӗсене шкулти пур ачана та вӗрентесшӗн. Паян республикӑри кашни район-хулара кӗрешӳ секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ҫавӑнпа та семинара пуҫтарӑннисем физкультура урокӗсенче кӗрешӳ мелӗсене вӗрентме сӗнеҫҫӗ. Паян ирттеретпӗр шкул физкультура учителӗсен хушшинче. Ыран тренерсен валли семинар хатӗрленӗ. Ҫак семинарсене ирттерме пирӗн спорт министерствинчен те специалистсем килчӗҫ. Кӗрешекенсен федерацийӗн, Раҫҫей Федерацийӗн специалисчӗсем. Ҫакӑн пек семинар вӑл кирлех тесе шутлатпӑр, мӗншӗн тесен шкулта вӗренекен ача вӑл кӗрешме кӑна мар, ӳкме те пӗлмелле, туртӑнма та пӗлмелле. Раҫҫейри хӑш-пӗр шкулсенче кун пек практикӑна кӗртнӗ. Унсӑр пуҫне мастер-классем, уҫӑ уроксем тата лагерьсенче секцисем йӗркелесе ачасене кӑсӑклантарма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак практика вӑхӑтӗнче пире уроксенче ирӗклӗ кӗрешӳ элеменчӗсене усӑ курма вӗрентрӗҫ. Малашне эпир ҫак элементсене уроксенче ҫак элементсемпе уроксенче усӑ куратпӑр. Мӗншӗн тесен вӑл ачасене сывлӑха ҫирӗплетме пулӑшать, уйрӑмах хӑйсене хӳтӗлеме пулӑшать. Хӗр ачасем те арҫынсемпе танах хутшӑнаҫҫӗ пуль тесе шутлатпӑр эпир ҫак занятисене. Учительсен шухӑшӗпе ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртни питӗ усӑллӑ пулӗ. Кӗрешӳ тӗсӗсемпе ачаранах туслашни вӗренекенсене пӗтӗмӗшле аталанма та, харпӑр хӑйне хӳтӗлеме те вӗрентӗ. Унсӑр пуҫне пултаруллӑ спортсменсене вӑхӑтра асӑрхама май парӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Халӗ аэропортра пассажирсене пӗтӗм информацие виҫӗ чӗлхепе пӗлтереҫҫӗ – акӑлчанла, вырӑсла тата чӑвашла. Хальлӗхе ҫакӑ эксперимент шайӗнче. Кун пек тӗслӗх Раҫҫейри ытти регионсенче те пур. Ҫынсен шучӗпе ку республика хӑй евӗрлӗхне палӑртать, ҫавӑнпа та чылайӑшӗ ҫӗнӗлӗхе ырлать. Ҫак эрнере электронлӑ кинодокументаци патшалӑх архивӗнче Сергей Мышевӑн фильмӗсен эрни иртет. Ҫапла майпа юпа уйӑхӗнче пурнӑҫран уйрӑлнӑ оператор ӗҫӗсене тепӗр хут пахалаҫҫӗ. Вӗсенчен чылайӑшне Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конкурссемпе фестивальсенче пӗрре мар палӑртнӑ. Студент чухне журналистикӑри пӗрремӗш утӑмсене ун витерсе пӑхакан объективӗнче хӑюллӑрах тума тӑрӑшаттӑм. Сергей Иванович ӑстаран та ӑста журналистсемпе ӗҫлеме хӑнӑхнӑскер студент тесе тиркенине вара астумастӑп. Ҫепӗҫ кулӑллӑ, хӗрлӗ ҫӳҫлӗ, пӗчӗкрех тата темӗнле ӑшӑлӑх, сӑпайлӑх пурччӗ унра, чӑн-чӑн шевле тейӗн. Ахальтен мар пулӗ шевле кӑларӑма Марина Карягина шӑпах унпа ӳкернӗ. Сӑмах ҫаврӑнӑшӗсене сыпӑкӑн-сыпӑкӑн пуҫтарма, ача-пӑчапа аппаланма чӑтӑмлӑх мар, юрату пулӑшатчӗ-тӗр ӑна. Паянхи телевиденире ӗҫлекенсенчен нумайӑшӗ профессири пӗрремӗш утӑмсене шӑпах унпа пӗрле тунӑ. Мана унпа ӗҫлеме питӗ ҫӑмӑлччӗ. Пире фестивальсене кайсассӑн та режиссерсем ҫавӑн пек калатчӗҫ. Мӗнле телейлӗ ҫынсем эсир? Телевидени пӗччен тумалли ӗҫ мар, унта ушкӑнпа ӗҫлемелле. Эсир вара пӗр-пӗрне тупнӑ, ҫав туйӑнса тӑрать. Эсир ҫавӑнпа ҫӗнтеретӗр те тетчӗҫ. Пӗр-пӗрне ӑнланни, пӗр-пӗрне сӑмахсӑрах ҫавӑн пек юнашар сывланинченех туйса тӑни вӑл ҫав таранччен пӗлтерӗшлӗ ушкӑнпа ӗҫленӗ чухне. Ҫав шая ҫитеет пулсан, ҫав пӗр чӑмӑрта, пӗр организм пек пулса ӗҫлеет пулсан ушкӑн вара пулчӗ. Вара унта ӗҫӗ те кал-кал пырать, ҫитӗнӳ те тума пулать. Вӑл чунӗпе чӑнах та ӳнерҫӗ пулнӑ. Аллинчи хатӗрӗсем ҫеҫ урӑх, телекамера тата штатив. Апла пулин те ыттисем курманнине объектив витӗр хӑй куҫӗпе хыпашласа чунсене ытарлӑх кӳрекен ӳкерчӗк тӑватчӗ. Халӑхсен фестивалӗсемпе Раҫҫей конкурсӗсенчен ҫӗнтерӳсӗр таврӑнман вӑл. Гран-при ҫӗнсе илме тивӗҫлӗ пулнӑ ӗҫсенчен чи паллисем кӑна икӗ теҫеткерен иртет. Икӗ пайлӑ «Хӗвел патне ҫул», «Шӑпӑрлансем», илемлӗ фильмсем, Терентий Дверенин, «Ҫӗрҫул иртсен». Унӑн тӳпи чӑваш кино аталанӑвӗнче питӗ пысӑк, питӗ нумай. Шел пулин те, эпир ӗнтӗ вилсен кӑна ҫын пӗлтерӗшне туйса илетпӗр. Мӗнле пысӑк ҫухату пулнине пирӗн пата ҫак ырату килсен кӑна иккен туйса илетпӗр. Ҫынсем килеҫҫӗ те каяҫҫӗ. Ӗҫӗсем кӑна пархатарлӑ пулсан ӗмӗрлӗхех хуҫисен ячӗсене халӑх асӗнче упраса пурӑнаҫҫӗ. Вилӗм те вӑйсӑр ун пек чух. Кӑҫалхи мӗнпур чӑвашӑн Асам кинофестивалӗнче Сергей Мышев оператор пирӗнтен яланлӑхах уйрӑлса кайнӑ пулин те чӑваш киноискусствин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑшӑн ятарлӑ парнене тивӗҫрӗ. Сергей Мышевӑн картинисем вара пире паянхи журналистсемпе операторсене ӑсталӑха ӳстерме вӗрентеҫҫӗ. Ҫитес ӑрусен умӗнче те ҫак тивӗҫе пурнӑҫлӗҫ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Спиридонов. Кӑҫал республикӑри хӗрарӑм-художниксем ик эрне Болдинӑра пулчӗҫ. Унти тавралӑхсене сӑнласа кӑтартнӑ картинӑсемпе наци вулавӑшӗнче «Хӗрарӑм куҫӗ тӗслӗ тӗнче» ятлӑ курав йӗркелерӗҫ. Пирӗн хӗрарӑмсен пленэрӗ 2010 ҫултанпа йӗркеленсе пырать. Кӑҫал саккӑрмӗш пленэр иртет. Эпир тӗрлӗ районсенче, тӗрлӗ ялсенче ирттеретпӗр пленэр. Ядринский районта пултӑмӑр, Красночитайскинче, Цивильский районта. Пӗлтӗр Санкт-Петербурга кайса кӑҫал Болдинӑра Пушкин именинче пулса. Белкин повеҫӗсем, Евгений Онегин, пӗчӗк трагедисем. Ҫак хайлавсене Александр Пушкин Болдинӑра ҫырнӑ. Кунти илемлӗ ҫут ҫанталӑк паян та пултаруллӑ ҫынсене ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ произведенисем хайлама хавхалантарать. Чӑваш художникӗсемшӗн те кунти пленэр ӑнӑҫлӑ пулнӑ. Картинӑсене куҫарман эскизсем татах та пур. Паянхи выставка вот Болдинра пулнӑ ӗҫсем кунта. Кунта Пушкин заповедникӗнче пулса музейӗнче, Пушкин вырӑнӗсене, илемлӗ вырӑнсене, Пушкин вырӑнӗсем кӑна ҫеҫ мар, ытти ялти ҫуртсене те ӳкеретпӗр. Пире пурте интереслӗ. Алина Жучкова сӑнне кураври темиҫе картинӑра та курма пулать. Пӗрин ҫинче вӑл Пушкин хайлавӗнчи Татьяна Ларина, теприн ҫинче хресчен хӗрӗ. Ҫак картинӑна тунӑ чухне акӑ 5 сехет хушши хускалмасӑр ларма тивнӗ. Ҫумра тӑракан йытӑ та яваплӑ саманта туйнӑ тейӗн, никама та чӑрмантарман. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Андрей Спиридонов. Мускавра Ахах-Мерчен аваллӑхӗ ятпа чӑваш халӑх тумӗн уявӗ иртрӗ. Ӑна Зинаида Вороновӑна халалларӗҫ. Чӑвашсен тӗрӗ ӑстине хисеплесе Мускаври Красный Октябрь культура керменне чылай хӑна пуҫтарӑнчӗ. Ӗҫлӗ ҫын яланах хисепре. Ӳнер тӗнчинче нумай ҫул тӑрӑшакан Зинаида Воронова кӑҫал 65 ҫул тултарчӗ. Тата вӑл чӑваш тумӗсемпе ӗҫлеме пуҫланӑранпа 25 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш халӑх ӑсти Зинаида Воронова чӑнах та мухтава тивӗҫлӗ. Октябрь культура керменӗнче чӑваш халӑх юрри-ташши кӗрлесе тӑчӗ. Фойере кӑҫал ансамбль Мускав халӑхне чӑваш юрри-ташшипе кӗтсе илчӗ. Шупашкартан килнӗ халӑх ӑстисем суту-илӳпе курав йӗркелерӗҫ. Мускав чӑвашӗсем эпир ӗнтӗ тӗрӗссипе чӑваш уявӗсем тӑрӑх тунсӑхлатпӑр. Паянхи уяв чӑваш костюмне кӑтартни вара икӗ хут пуянтарах, икӗ хут хӑватлӑрах иртрӗ темелле. Концертсем чӑваш эстрада юрӑҫисем час-часах килеҫҫӗ. Кун пек уяв вара чӑваш костюмӗ уявӗ юлашки ҫулсенче пӗрремӗш хут. Ҫавӑнпа та Зинаида Ивановна Вороновна тав сӑмахӗ калас килет. Телее кашни ҫын хӑйне май ӑнланать. Пӗри сӑнпа илемлӗ пулнипе телейлӗ, тепри мул пуянлӑх пуррипе хӑпартланать. Хӑшӗ ашшӗ-амӑшӗ сывӑ пулнине курма хавас. Тата теприсем нумай вӗренсе тӑван халӑх йӑли-йӗркине, иксӗлми пултарулӑхне ӗмӗр тӑршшӗпе тӗпчесем усӑллӑ ӗҫ тунипе хӑйсене телейлӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫав ҫынсен шутне Зинаида Воронова кӗрет. Мускавра иртнӗ чӑваш тумӗн уявӗнче куракансем ҫакна хӑйсем курса тата туйса ӗненчӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер йӑлӑр.